Tim wb ob txoj hmoo los yog tim lub caij nyoog. Nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuj ho muaj caij muaj nyoog tig rov qab los mus sib ntsib nyob rau saum huab cua no dua thiab. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab ib zaj me dab neeg uas kev nkauj kev nraug tsis sib tau, yuav muab coj los mus tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab cua no thiab. Zaj ntawm no kuj yog xa tuaj ntawm ib tug niam tais nws muab tuaj. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg thov coj thiab caw nej sawv daws peb mus mloog nyob rau zaj ntawm no thiab seb ho yuav txaus tu siab npaum li cas. Nyob rau xyoo 1958 ntawd, txawm muaj ib pab cuam dub nyob rau ntawm ciam teb Nplog, Nyab Laj thiab Suav. Vim yog nyob rau lub sij hawm ntawd, lub teb lub chaw ua tsov ua rog, ntxhov quav niab, pab cuam dub no thiaj li nyob tsis taus ntawm ciam teb no. Yog li ntawd thiaj yuav tau khiav raws ciam teb Nplog thiab Nyab Laj los mus. Lawv khiav tau tsib lub hlis nkaus thiaj li khiav los mus txog rau sab Moos Mauj Moos Nyaj ntawd. Yog li ntawd los rau sab Moos Mauj Moos Nyaj ntawd tsis muaj zoov loj thiab tsis muaj zoov siab, lawv thiaj li hla tus dej Naj Mub los mus nyob rau lub zoov uas yog lub roob Phu Xa Xoom tam sim no ntawd. Nyob rau ntawm lub roob Phu Xa Xoom ib sab ntawd txawm muaj ib lub poov, tsov thiab ntxhw npua teb, tsis hais tsiaj dab tsi los yeej los mus haus tag nrho. Yog li ntawd thaum pab cuam dub no los mus nyob rau ntawm lub zoov no los mus tau li peb plaub lub hlis ntawd, tiag tiag lawv rov qab los mus txog ntua rau lub niag sij hawm thaum 3 hlis ntuj uas yog toj roob hauv pes qhuav qhuav tas zog ntawd. Nyob rau ntawm lub zoov no los yog lub roob no kuj txawm muaj ib pab liab uas yog pab liab twm hawj. Yog li ntawd pab liab twm hawj no los yeej niaj xyoo los mus haus lub poov nyob rau ntawm lub roob Phu Xa Xoom ntawm no thiab. Muaj ib tag kis sawv ntxov ntxov tas zog, lub hnub tawm liab plis rau puag tim npoo roob. Nyob rau tag kis ntawd huab cua txias zias xwb, txiv nraug cuav nws thiaj li sawv ntxov yuav tuaj mus nrhiav noj. Thaum txiv nraug cuav tuaj mus txog rau nram ib tsob ntoo uas yog tsob tsab ntoo qhuav siab siab kawg nkaus, nws thiaj li nce mus zaum kiag rau puag saum tus ceg uas kawg nkaus rau puag saum ub ntawd. Nws zaum nte tshav ntuj nyob rau saud nyob nyob ib nyuag pliag zog, txiv nraug cuav kho kho siab heev, txiv nraug cuav nws thiaj li tau seev ib lub nyuag suab kaus nrov nrov ua hav ntxhe ntws. Tab tom lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug nkauj liab tab tom los mus haus lub poov uas yog nyob tsis deb rau ntawd thiab. Ua rau nkauj liab kuj tau hnov txiv nraug cuav lub suab kaus ua hav ntxhe ntws kho siab zim. Nkauj liab nws thiaj li tsa hlo taub hau los mus mloog thiab seb ua cas lub suab kaus ntawd yuav kaus tau kho siab zim thiab tuaj qhov twg tuaj. Thaum nkauj liab tsa kiag taub hau los mus mloog ntawd ua cas lub suab kaus ntawd cia li ntsiag lawm, ua rau nkauj liab xam ncig lees. Nkauj liab thiaj li nce kiag ib tsob ntoo siab siab nyob rau ntawm ib sab ntug poov ntawd. Nkauj liab nce nto plaws rau puag saum lub ntsis ntoo saud, xam kiag tag nrho mus rau ib nyuag ntoo ntawd. Ua cas tsis muaj ib leej twg yuav ua suab sab qhov twg tuaj, tsis pom ib tug dab tsi li. Nkauj liab thiaj ua lub ntsej muag ntshaus ntsho tias, Ua cas ib txwm kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau ntawm no yeej tsis muaj lub suab no li. Ua cas hnub no kuv ho lam hnov ib lub suab kaus zoo li no ne? Ua rau nkauj liab mas kho siab zim. Nws txawm tig kiag mus ntsia dua ib muag ntxiv kuj tsis pom ib tug tsiaj ib tug dab tsi li. Nkauj liab nws thiaj li maj mam nqis saud rov qab los rau hauv lub poov. Thaum nws los txog rau hauv lub poov hauv ces nws twb tsis qab siab yuav haus dej li, vim rau qhov nws nyiam lub suab kaus ntawd heev lawm. Nkauj liab niam thiab nkauj liab txiv lawv haus lub poov ntawd txaus ces lawv thiaj li rov qab txais cov ntoo zom zaws yuav rov qab los mus nrhiav noj lawm. Yog li ntawd nkauj liab tsis xav los los, tej niam tej txiv lawv los mus tag lawm, ces nkauj liab thiaj li ua ib siab ncaim lub suab ntawd los mus. Los rau hnub tom qab nkauj liab los kuj cia siab hais tias yuav rov qab los mus thiab seb puas hnov lub suab ntawd dua lawm. Lub ntuj kaj tag kis ntawd, nkauj liab nws thiaj li ceev nrooj ua ntej loo rov qab los mus rau tom lub poov ntawd, tiam sis nws kuj tsis yog los mus rau hauv lub poov yuav los mus haus poov lawm. Nws txawm cia li los mus nce kiag rau ib tsob ntoo loj loj nyob rau ntawm ib sab ntug poov ntawd. Nws nce kawg nkaus rau puag saum lub ntsis mloog thiab seb nyob rau tag kis ntawd puas yuav rov qab hnov lub suab kaus ntawd dua lawm. Yog li ntawd Nkauj Liab twb nyob los mus ntev loo lawm, ua cas tsis hnov lub suab ntawd kaus lawm. Ua rau Nkauj Liab twb tag txoj kev cia siab, Nkauj Liab thiaj li rov qab nqis saum lub ntsis ntoo saud los rau hauv paus. Nws yuav rov qab los mus hauv poov, tiam sis lub sij hawm thaum nws nqis los txog ntua rau hauv poov hauv xwb, ua cas txiv nraug cuam ntawd txawm siv kaus nws lub suab mas nrov ntxhe ntws, ua rau kho siab zim ua hav mas yeem lug. Nkauj Liab nws thiaj li tso plhuav tseg, nws thiaj li rov qab laum kiag nws tus ntoo ntawd tuaj mus nto plaws rau puag saum ntsis. Nws mam li tig kiag mus ntsia rau sab hnub tuaj ntawd, ua cas muaj ib tug txiv nraug cuam nce mus nyob rau puag saum ib tsob tsab ntoo qhuav, mas nws kaus kho siab zim xwb. Thaum no Nkauj Liab kuj xav paub hais tias tus txiv nraug cuam ntawd yuav zoo li cas. Nkauj Liab nws thiaj li nqis kiag saum tsob ntoo saud los, nws los mus txais cov ceg ntoo ntawd khiav tuaj mus saib txiv nraug cuam no. Tiam sis tom qab nws khiav tuaj mus hauv cov ntoo lawm ces nws twb tsis paub hais tias xyov txiv nraug cuam nws twb nqis saum tsob ntoo saud los mus rau thaum twg lawm. Nkauj Liab nws thiaj li khiav mus txog ntua rau pem tsob tsab ntoo qhuav pem, nws mam li tig kiag mus ntsia rau saum tsob tsab ntoo, cas twb tsis pom tus tswv uas nyob ntawm lub suab kaus ntawd lawm. Nkauj Liab nws thiaj li laum kiag tus ntoo ntawd nto plaws rau puag saud, nws yeej cia siab hais tias tej zaum tus tswv nyob ntawm lub suab kaus ntawd yeej tseem mus tsis tau deb nyob rau qhov twg. Nws thiaj li nyob kiag saud xam tag nrho ib ncig uas qhov nws pom ntawd, kuj tsis muaj ib tug tsiaj tsis muaj ib tug txuj li. Nkauj Liab nws nyob saud nyob nyob los txog, nws thiaj li ua lub ntsej muag ntshaus ntsho nqis kiag saum tus ntoo saud los. Nyob rau hnub no los Nkauj Liab nws kuj tsis paub hais tias xyov lub suab ntawd yog tus zoo li cas. Nkauj Liab cia lam nqis saum tsob ntoo tsob tsab qhuav saud los mus, nws lam nqis ua lub ntsej muag ntshaus ntsho los mus xwb. Nyob rau hnub no ces nws twb tsis qab siab yuav mus nrhiav noj nrhiav haus li lawm, es lam caum niam thiab txiv lawv mus nrhiav rau ub rau no xwb. Los nyob rau hmo no ib hmos Nkauj Liab los yeej tsis tsaug zog thiab ntsia ntsoov rau saum lub hli, rau qhov hmo no tab tom yog hmo 15 uas yog nra nra kawg nkaus. Lub hli mas nra paug rau puag saum ntuj, ces Nkauj Liab nws yeej tsis tsaug zog, nws nyob ib hmos thaum no yuav luag kaj ntug ntawd, Nkauj Liab nws thiaj li nqis kiag thaum chaw pw los mus. Nws thiaj li khiav khiav los mus txog ntua rau tom tsob tsab ntoo loj uas yog txiv nraug cuam niaj tag kis sawv los mus kaus nyob rau saum tsob tsab ntoo saud. Thaum nws los mus txog ntua rau ntawm ib tsob ntoo uas yog nyob kiag ntawm ib sab tsob tsab ntoo qhuav loj ntawd, nws thiaj li nce mus nkaum kiag rau saum ib co nplooj ntoo lawm. Los rau yav kaj ntug ntawd thaum lub hnub tab tom tawm kiag rau puag tim npoo roob uas yog liab plis rau tid, pom tej sab hnub mas tab tom ntsa tuaj mus rau toj roob hauv pes mas zoo nkauj kawg nkaus. Tej nas tej noog ces sawv thiab ya zom zaws yuav mus nrhiav noj. Nkauj Liab nyob nyob twb ntev loo lawm, thaum lub hnub twb tawm siab li ib hluas nyuj rau puag saud lawm, ua cas tsis hnov tus tswv lub suab kaus nag hmo ntawd los mus nce tsob tsab qhuav ntawd li. Ua rau Nkauj Liab ces twb tu tu siab tsis nco qab ntsia. Ua cas tos hnov xwb no lub suab cuam kaus ntawd txawm cia li kaus thiab kho siab zim ua hav mas ntxhe ntws. Thaum no Nkauj Liab mam li tig thiab tsa hau mus saib rau saum tsob tsab ntoo qhuav, ua cas txiv nraug cuam nws twb nce tuaj mus nyob rau saud thaum twg lawm. Txiv nraug cuam ces nws twb zaum rau saud kaus nws lub suab sib sib zog kaus ua toj roob hauv pes mas ntxhe ntws. Thaum no Nkauj Liab mam li ua tib zoo ntsia, ua cas txiv nraug cuam kuj yog ib tug neeg zoo nraug kawg nkaus li thiab. Thaum no Nkauj Liab thiaj li tawm plaws mus, Nkauj Liab thiaj li hu txiv nraug cuam hais tias, Nyob zoo sawv ntxov os tus nus, ua li cas tag kis no koj yuav tuaj kaus koj lub suab kho siab zim li no xwb na? Thaum no txiv nraug cuam nws thiaj li tig loo los mus saib Nkauj Liab. Nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas yog ntxim ntxim hlub ntxim nyiam kawg nkaus thiab. Txiv nraug cuam nws thiaj li hais rau Nkauj Liab hais tias, Nyob zoo os tus muam, ua li cas tag kis no koj yuav sawv ntxov ua luaj li tuaj nyob ntawm koj? Nkauj Liab nws thiaj li hais rau txiv nraug cuam tias, Txiv nraug cuam, twb yog vim koj lub suab kaus tau kho kho siab kawg nkaus, yog li ntawd tag kis no kuv thiaj li sawv ntxov tuaj nyob ntawm no zov thiab seb tus tswv ntawm lub suab ntawd ho zoo li cas. Txiv nraug cuam nws thiaj li hais rau Nkauj Liab hais tias, Lub suab ntawd ces yog kuv xwb. Nkauj Liab thiaj li hais rau txiv nraug cuam hais tias, Tus me nus, kuv tsis kheev pom nej li. Yog li ntawd nej nyuam qhuav los nyob tshiab xwb los, los yog nej ib txwm nyob no? Txiv nraug cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab hais tias, Tus me muam, kuv niam thiab kuv txiv lawv nyuam qhuav coj peb khiav puag pem ciam teb Suav thiab Nyab Laj los. Peb nyuam qhuav los nyob rau ntawm no tau tsis ntev no xwb. Thaum no Nkauj Liab thiaj li nce kiag tsob tsab qhuav ntawd mus nrog txiv nraug cuam zaum rau pem saum tsob tsab ntoo qhuav. Nkauj Liab thiaj li tau hais rau txiv nraug cuam hais tias, Tus me nus, ua cas hnub no kho kho koj siab, tsis yog hais tias ncaim tej nkauj swm zej nkauj swm zos los lawm es thiaj li kho kho koj siab los? Txiv nraug cuam thiaj li tau teb rau Nkauj Liab hais tias, Tsis yog tus me muam, twb yog tau ncaim lub teb lub chaw, tej chaw yus nrhiav noj nrhiav haus, ncaim los mus lawm, thiaj li kho kho siab thiaj li tuaj nyob rau ntawm no quaj thiab kauv zoo li no. Nkauj Liab thiaj li nrog txiv nraug cuam nyob nyob nkawd txawm sib sib tham ib nyuag pliag zoj. Nkauj Liab thiaj li txawm noog txiv nraug cuam lub npe hais tias, Ua li ntawd tus nus, koj lub npe hu li cas? Txiv nraug cuam thiaj li tau qhia rau Nkauj Liab hais tias, Kuv lub npe ces hu ua txiv nraug cuam no xwb. Ho koj ne? Nkauj Liab los nws kuj hais teb rau txiv nraug cuam tias, Kuv ces hu ua Nkauj Liab no thiab xwb os. Nkauj Liab thiab txiv nraug cuam nkawd txawm zaum piav pem thiab sib tham ua si ib tav su dua. Nkauj Liab twb tsis nco qab txog Nkauj Liab niam thiab Nkauj Liab txiv lawm. Nkawd tham tham los mus tau ib tav su ntawd ces Nkauj Liab ras dheev txog. Nkauj Liab mam li hais rau txiv nraug cuam hais tias, Txiv nraug cuam, kuv los nrog koj nyob tau ntev ntev lawm, kuv yuav rov qab mus lawm. Nyob tsam no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv twb nrhiav nrhiav kuv lawm thiab. Yog li ntawd no kuv rov qab lawm nawb. Txiv nraug cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab tias, Nkauj Liab, ua li ntawd los mas, ua li ntawd nej nyob rau thaj tsam twg xwb? Nkauj Liab los kuj tsis ntseeg nraug cuam lawv tag tag thiab vim rau qhov lawv nyuam qhuav los nyob tshiab xwb. Ces Nkauj Liab thiaj li tau hais rau txiv nraug cuam hais tias, Txiv nraug cuam, peb qhov chaw nyob ces nyob deb rau ntawm no na, tiam sis mas peb niaj tag kis los mus haus dej nyob rau nram lub poom nrad. Yog hais tias koj xav ntsib kuv thiab xav los nrog kuv piav pem ua si no, txhua txhua tag kis ces koj nqis los rau nram lub poom nrad, ces kuv yeej niaj tag kis los rau nrad thiab. Thaum Nkauj Liab thiab txiv nraug cuam nkawd sib tham tag, Nkauj Liab kuj tau rov qab los lawm. Thaum Nkauj Liab los mus dhau plaws xwb, txiv nraug cuam txawm kaus ib lub suab xa niam Nkauj Liab rov qab los mus. Thaum txiv nraug cuam los mus pom niam Nkauj Liab li ntawd, ces txiv nraug cuam niaj tag kis sawv ntxov los mus nyob rau nram lub poom nrad tos niam Nkauj Liab. Yog li ntawd txhua txhua tag kis los Nkauj Liab kuj los mus haus poom thiab. Nkauj Liab thiab txiv nraug cuam nkawd thiaj li nce mus zaum rau puag saum ib tsob tsab ntoo loj loj nyob rau ntawm ib sab ntug poom ntawd. Nkawd niaj tag kis los mus zaum sib tham zaum piav pem. Nkauj Liab ces twb tsis nco qab yuav nqis mus haus poom lawm, vim rau qhov Nkauj Liab los yeej nyiam txiv nraug cuam heev. Txiv nraug cuam los nws kuj yog ib tug neeg nyuam qhuav los nyob tshiab xwb, nws tsis muaj phooj muaj ywg. Yog li ntawd nws thiaj li niaj hnub niaj tag kis sawv los mus nrog Nkauj Liab nyob tham piav pem ua si, nws los kuj tsis nco qab yuav mus nrhiav noj nrhiav haus li thiab. Nkawd twb sib paub los mus tau li thaj tsam tsib rau lub nyuag hlis ntawd lawm, ces nkawd txoj kev sib paub no txawm cia li rais mus ua ib txoj kev sib hlub lawm. Nkauj Liab niam thiab Nkauj Liab txiv lawv coj mus nrhiav tau txiv hmab txiv ntoo los Nkauj Liab nws twb kuj tshwj zias yuav nqa tuaj mus rau txiv nraug cuam noj. Txiv nraug cuam los niam thiab txiv mus nrhiav tau txiv hmab txiv ntoo los txiv nraug cuam nws twb tshwj zias yuav nqa tuaj mus rau Nkauj Liab noj thiab. Thaum no nkawd txoj kev sib hlub mas loj npaum li lub ntuj, dav npaum li daim av lawm. Yog li ntawd muaj los ib tag kis ntawd txiv nraug cuam tab tom nqa tau ib co txiv yuav npaj tuaj mus ntsib Nkauj Liab no. Txiv nraug cuam nws txiv txawm hais rau txiv nraug cuam tias, Me tub, ua cas tau ib ntus no koj tsis nrog peb mus nrhiav noj nrhiav haus lawm, es koj niaj tag kis yuav mus lawm tas hnub tas hnub xwb, es yog li ntawd koj mus dab tsi? Nraug cuam thiaj li tau teb rau nraug cuam txiv hais tias, Txiv, twb vim yog kuv mus pom ib tug hluas nkauj nyob rau puag nrad, es yog li ntawd kuv thiaj li niaj hnub mus nrog nws nyob ua si tham pem ua si lawm. Nraug cuam txiv thiaj li tau hais rau nraug cuam tias, Me tub, yog li ntawd no koj hais tias muaj ib tug ntxhais hluas nkauj nyob rau nrad, yog li ntawd ho yog leej twg? Txiv Nraug Cuam nws thiaj li tau qhia rau Nkauj Cuam txiv hais tias, Txiv, tus kuv tham los yog tus ntxhais ntawd ces txawm yog ib tug Nkauj Liab Twm Hawj nyob rau nrad. Lawv kuj nyob tsis rau deb ntawm lub zoov no thiab, tiam sis mas lawv kuj los mus haus poov nyob rau nram lub poov nrad. Yog li ntawd Nraug Cuam txiv thiaj li hais rau Nraug Cuam hais tias, Me tub, peb sis peb yog ib co cuam peb muaj tw lawm, ho Liab Twm Hawj nws yog ib co Liab Twm Hawj nws twb tsis muaj ko tw li peb. Peb thiab lawv mas yeej sib txawv deb na me tub, yog hais tias koj tsis nyiam tiag no ces koj tsis txhob tham. Vim rau qhov lub teb lub chaw los twb tsis tiaj tsis tus, xyov yuav yog thaum twg peb yuav khiav thiab tsiv nyob rau ntawm lub zoov no mus. Es txawm hais tias tau ua phooj ua ywg xwb los kav tsij tham ua phooj ua ywg xwb, tsis txhob tham ua nkauj ua nraug nawb mog. Thaum no ua rau Nraug Cuam lub zog ntaug nphaws thiab nws twb tsis pom qab yuav ua dab tsi tag nrho. Nraug Cuam nws lam teb nws txiv hais tias, Ua li ntawd. Nraug Cuam ces lam nqa cov txiv qaum ntawd tuaj mus rau Nkauj Liab noj. Thaum Nraug Cuam tuaj mus txog rau tom Nkauj Liab, nyob rau hnub no ces nkawd yeej ua si, tiam sis nws yeej tsis lom zem rau Nraug Cuam li lawm, vim rau qhov hais tias Nraug Cuam txiv kuj tau hais tej lo lus uas yog mob siab thiab ua rau Nraug Cuam lub zog ntaug nphaws lawm. Yog li ntawd Nkauj Liab thiaj li hais rau Nraug Cuam tias, Nraug Cuam, ua li cas hnub no koj ua si tsis lom zem li lawm? Koj tsis muaj lub ntsej muag luag li lawm, puas yog hais tias koj dhuav dhuav kuv lawm? Nraug Cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab hais tias, Tsis yog, zoo li hnub no kuv tsis tshua xis neej pes tsawg xwb. Yog li ntawd hnub no Nkauj Liab thiab Nraug Cuam nkawd ua si ib hnub yuav tsaus ntuj. Nraug Cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab hais tias, Nkauj Liab, ib tug tib neeg zoo ib yam li kuv no xwb, ua li ntawd koj puas yuav hlub kuv tiag? Nkauj Liab thiaj li hais rau Nraug Cuam hais tias, Nraug Cuam, ua cas koj hais li koj rau kuv na? Nraug Cuam thiaj teb Nkauj Liab tias, Nkauj Liab, twb vim yog hais tias wb lam yog ib hom tsiaj xwb, tiam sis kuv tuaj tw ntev, ho koj ho tw luv. Yog li ntawd no, nyob tsam ces koj niam thiab koj txiv lawv ho xyeej kuv xwb. Nkauj Liab thiaj li hais rau Nraug Cuam hais tias, Wb txoj kev sib hlub no tsis muaj ib leej twg yuav txwv txiav tau wb li os. Sij hawm los twb nyob tau los ib hnub lawm thiab, Nkauj Liab thiaj li hais rau Nraug Cuam hais tias, Nraug Cuam, txhob xav ntau ntau, kuv niam thiab kuv txiv lawv los lawv yeej tsis txwv txiav wb os. Es tsam no twb lig lawm thiab ces kuv rov qab mus lawm nawb. Es tag kis no ces wb mam li rov qab tuaj sib ntsib rau ntawm no. Nraug Cuam los kuj hais rau Nkauj Liab hais tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Liab, hnub no wb twb nyob ib hnub no lawm thiab, yog li ntawd mus no ces ua twb zoo saib nawb. Lub sij hawm thaum nkawd sib ncaim los mus ntawd ua rau Nkauj Liab lam hais tias ncaim los lawm xwb, tiam sis nws lub siab yeej xav nrawm rau nruab siab hais tias yog vim li cas ua cas hnub no Nraug Cuam ho hais ib co lus txawv txawv li ntawd tuaj. Ho nyob rau ntawm Nraug Cuam los Nraug Cuam mam li ua twb zoo ntsia Nraug Cuam lub cev mus rau Nkauj Liab lub cev. Nkawd ob lub cev no sib txawv deb heev vim rau qhov Nraug Cuam lub cev tes los ntev taw los ntev, ko tw los kuj yeej ntev thiab, mus kev los mus qab ntoo xwb. Ho Nkauj Liab tes los luv taw los luv, kuj tsis muaj ko tw. Nkauj Liab mus kev ces mus saum qaum ntoo, ua rau Nraug Cuam ces yeej tu siab nrog hais tias muaj ib hnub twg ntshe yog yuav tau sib ncaim, vim hais tias Nkauj Liab thiab Nraug Cuam nkawd ob lub cev tsis sib thooj. Muaj ib tag kis, Nkauj Liab tuaj mus nyob rau ntawm tsob ntoo uas yog Nkauj Liab thiab Nraug Cuam nkawd ib txwm nyob ua si ntawd. Nkauj Liab quaj quaj tas zog. Nraug Cuam tuaj mus txog, Nraug Cuam thiaj li pom Nkauj Liab quaj quaj. Nraug Cuam thiaj li tau hais rau Nkauj Liab tias, Ua li cas rau koj lawm Nkauj Liab, ua cas hnub no koj ho quaj quaj? Nkauj Liab thiaj li tau hais rau Nraug Cuam hais tias, Nraug Cuam, wb twb sib hlub sib paub los mus tau tsib rau lub hlis no lawm, wb txoj kev sib hlub mas loj heev li. Tiam sis nag hmo ntawd tib neeg lub siab phem lub siab tsis zoo, lawv teb chaws tsis tiaj tsis tus, lawv ua tsov ua rog. Yog li ntawd nag hmo thaum peb pw txog ib tag hmo ntawd, leej tib neeg tuaj mus ua tsov ua rog. Yog li ntawd lawv thiaj li tua yuam kev nrog kuv niam tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li tuaj qhia rau koj hais tias kuv txiv yuav muab peb coj mus nyob kom deb deb ntawm lub zoov no. Nraug Cuam thiaj li nug Nkauj Liab hais tias, Yog li ntawd nej yuav mus nyob rau lub zoov twg? Nkauj Liab thiaj li teb rau Nraug Cuam hais tias, Kuv los kuj tsis tau paub thiab, Es kuv tuaj hais koj no es seb koj puas kam nrog kuv mus, yog hais tias koj hlub kuv tiag no ces koj nrog kuv mus na. Nrog Cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab tias, txoj kev hlub koj ces kuv yeej hlub koj tshaj plaws, txawm muab kuv txoj sia pauv koj txoj los kuv yeej kam. Yog hais tias nej yuav mus no, koj tos kuv khiav khiav mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd tso, es kuv mam li nrog koj mus na. Nkauj Liab nws thiaj li hais rau Nrog Cuam hais tias, yog li ntawd no ces kuv nyob ntawm no tos koj ne. Nrog Cuam nws thiaj li khiav ceev nrooj rov qab los mus hais rau nws niam thiab nws txiv. Thaum los mus txog ntua rau tom chaw uas lawv nyob tod, Nrog Cuam thiaj li hais rau Nrog Cuam txiv hais tias, txiv, hnub no tej zaum kuv yuav tau tso kuv niam neb tseg, es kuv yuav tau caum kuv tus hluas nkauj lawv mus nyob kom deb ntawm lub zos no. Nrog Cuam txiv thiaj li rau hais rau Nrog Cuam hais tias, me tub, koj tsis xav pom ntawm koj niam thiab koj txiv wb lawm los es ua cas koj cia ho yuav caum koj tus hluas nkauj mus? Nrog Cuam thiaj li hais rau Nrog Cuam txiv hais tias, txiv, kuv yeej hlub kuv niam neb kawg nkaus, tiam sis Nkauj Liab ho yog kuv lub neej lawm, ces kuv yuav tau caum Nkauj Liab mus. Yog hais tias ib hnub twg kuv txoj sia tsis tus, kuv mam li los pauj neb tus txiaj ntsig rau neb. Nrog Cuam txiv nws kuj txwv tuag nthi hais tias, kuv tsis pub koj mus na, koj yog kuv ib leeg tub xwb, dua li ces yog cov ntxhais. Yog li ntawd kuv tsuas muaj koj ib leeg uas yog kuv ib leeg tub tuav kuv tus ncej dab ncej qhuas xwb. Thiab tsis tas li ntawd los kuv twb hais rau koj lawm hais tias Nkauj Liab lawv yog lawv ib hom neeg lawm, ho peb, peb kuj ho yog peb ib hom neeg lawm thiab. Es Liab thiab Cuam no yeej mus nyob tsis tau ua ke. Yog li ntawd no, li cas los ua ib siab na me tub. Thaum no Nrog Cuam ua kua muag poob thav thiab ntshaus ntshaus zos rau saum tus ceg ntoo. Txiv Nrog Cuam nws txiv txawm cia li rov qab mus nrhiav noj nrhiav haus dua lawm thiab. Txiv Nrog Cuam los xav xav twb ntev loo, nws thiaj xav hais tias kav liam puam chawj, yeej zoo li yam nws txiv hais, vim Nkauj Liab lawv thiab txiv Nrog Cuam lawv mas sib txawv deb heev. Thaum no nyob rau tom chaw uas Nkauj Liab tos txiv Nrog Cuam, Nkauj Liab twb tos los lawm ib tav su dua, ces twb tsis pom Nrog Cuam tuaj, ces Nkauj Liab twb tu siab hais tias tej zaum Nrog Cuam yeej tsis hlub Nkauj Liab tiag, tsuas lam dag Nkauj Liab xwb. Yog li no thaum no Nkauj Liab twb ho sawv tig ces rov qab los mus rau puag tom Nkauj Liab lawv qhov chaw nyob. Nkauj Liab los mus lub ntsej muag ces ntshaus ntsho. Nkauj Liab twb los mus dhau lawm ib lub roob lawm. Txiv Nrog Cuam nws tuaj mus txog ntua ntawm qhov chaw uas Nkauj Liab thiab Nrog Cuam nkawd tau sib teem tseg nyob ntawm tsob ntoo ntawd. Thaum Nrog Cuam tuaj txog ntua ntawm tsob ntoo ntawd tsis pom Nkauj Liab lawm, Nrog Cuam nws thiaj li kaus ib suab nrov nrov tag nrho los yeej tsis pom Nkauj Liab nyob rau qhov twg. Yog li ntawd, Nrog Cuam nws thiaj li txais ntoo ceev nrooj rov qab tuaj mus caum Nkauj Liab dua. Nws tuaj mus hla kiag ib lub roob rau ib lub hav, nws rov qab kaus ib lub suab nrov nrov tag nrho los kuj tsis hnov Nkauj Liab teb qhov twg thiab, nws thiaj li rov qab caum ceev nrooj tuaj mus dua, hla kiag peb lub roob peb lub hav. Thaum no nws mam kaus kiag ib lub suab nrov nrov tas zog, ua hav mas ntxhe ntws. Nkauj Liab txiv twb coj Nkauj Liab lawv los mus txog ntua rau puag tim ib sab tsuas uas loj thiab siab heev. Thaum no Nrog Cuam lub suab kaus mam li nrov yees lug mus txog ntua rau puag tim lub qab tsuas tid. Nkauj Liab nws thiaj li hnov Nrog Cuam lub suab nrov ploj loog. Nkauj Liab nws thiaj li tig loo rov qab mus xam nyob rau yav qub qab ntawd, ua cas pom txiv Nrog Cuam txais ntoo mas dub zawv zoog tuaj mus xwb. Nkauj Liab thiaj li hais rau Nkauj Liab txiv hais tias, Txiv, tam sim no Nrog Cuam tuaj caum kuv lawm, yog li ntawd no nej mus ua ntej es kuv nyob no tos Nrog Cuam tuaj wb mam li lawv qab. Thaum no Nkauj Liab thiaj nyob ntawd tos Nkauj Liab txiv thiab Nkauj Liab cov viv ncaus thiab nrog rau cov nus, lawv thiaj li mus nres nyob rau saum hauv tsuas. Nrog Cuam nws thiaj li txais ntoo ceev nrooj los mus, Nkauj Liab no nws kuj khiav txais ntoo los mus thiab. Nkawd thiaj khiav los mus txog ntua rau tom ib tsob ntoo loj loj, nkawd thiaj los mus sib cuag tau, nkawd thiaj li los mus sib qawg quaj. Thaum no Nkauj Liab thiaj li hais rau txiv Nrog Cuam tias, Nrog Cuam, yog ua cas kuv tos koj ntev tag npaum koj ho tsis tuaj? Nrog Cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab hais tias, Kuv mus tau ntev zog lawm vim rau qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyob hauv tsev. Yog li ntawd tam sim no kuv twb tuaj lawm, peb kav tsij mus. Nkauj Liab mas yeej zoo siab kawg nkaus. Nkauj Liab thiab Nrog Cuam nkawd ces txawm sib tuav tes txais ntoo los mus. Thaum nkawd los mus txog ntua rau tim Nkauj Liab txiv, ces ua cas Nrog Cuam txiv txawm sim kaus kiag lub suab heev lawm lawv qab los mus thiab. Yog li ntawd thaum no Nraug Cuam thiaj li hais rau Nkauj Liab txiv hais tias, Txiv, tam sim no kuv txiv tuaj lawm, yog li ntawd koj kav tsij coj peb kev khiav ua ntej. Nkauj Liab txiv thiaj li hais rau Nraug Cuam hais tias, Me tub, kuv yuav tsis coj neb khiav nawb, txawm li cas los tos koj txiv tuaj txog sib tham seb koj txiv puas yuav kam koj nrog peb mus tso. Yog hais tias koj txiv kam no ces peb mam li coj koj mus thiab, yog tias koj txiv tsis kam no tej zaum kuv yuav tsis coj koj mus. Lawv thiaj li nyob ntawd tos Nraug Cuam txiv tuaj mus txog ntua. Nraug Cuam txiv thiaj li tuaj mus hais rau Nraug Cuam tias, Me tub, kuv twb hais rau koj lawm ne, hais tias Nkauj Liab lawv, lawv yog lawv ib haiv neeg, peb los peb ib haiv neeg lawm. Lawv li lawv mus saum qaum ntoo, peb li peb mus qab ntoo xwb. Lawv tes taw luv luv ho peb tes taw ntev, yog li ntawd lawv thiab peb sib yuav mus tsis nyog. Nkauj Liab txiv thiaj li teb Nraug Cuam txiv hais tias, Tus kwv tij, cas koj hais li koj? Peb yog ib hom neeg xwb, txawm nej tes ntev tw ntev los yeej tsuas zoo ib yam li peb. Peb yeej noj txiv hmab txiv ntoo, nej los yeej noj txiv hmab txiv ntoo ib yam, tab sis vim yuav tsuas txawv tes taw thiab kwv tw xwb. Yog li ntawd thov koj txhob txwv txiav tej me nyuam. Nraug Cuam txiv thiaj li hais rau Nkauj Liab txiv hais tias, Koj niag ntsej muag liab twm hawj ntawm koj, koj tsis txhob hais ntau, peb sib txawv deb. Kuv tus tub no kuv tsuas muaj ib leeg tub xwb, yog li ntawd nws pom xeeb yog kuv ib leeg tub cag diam tej zaum kuv yuav tsis tso nrog koj mus. Yog hais tias tso koj tus ntxhais nrog kuv nyob mas thiaj li yuav tau. Nkauj Liab txiv thiaj li tau hais rau Nkauj Liab hais tias, Me ntxhais, yog hais tias lawv twb xyeej peb npaum li no lawm ces kav liam puas chawj. Txawm hais tias koj coj tau Nraug Cuam mus los tej zaum koj lub neej yuav tsis kaj siab. Es yog li ntawd no ces kav liam puas chawj os mog, los peb mus. Nraug Cuam txiv thiaj li tuav nkaus Nraug Cuam tes hais tias, Me tub, kav liam puas chawj, tsis txhob mus. Koj yog kuv ib leeg tub xwb tuav rawv kuv tus ncej dab, yog li ntawd koj yuav tsum nrog kuv nyob. Hluas nkauj poj niam ces muaj coob muaj ntau, wb mam li mus nrhiav rau koj. Ua rau Nkauj Liab tu tu siab, Nkauj Liab thiaj tso plhuav Nraug Cuam tes. Nkauj Liab thiaj li hais rau Nraug Cuam hais tias, Nraug Cuam, tej laus lawv tsis pub wb sib yuav, vim hais tias tej laus lawv xyeej koj thiab kuv wb ob lub cev sib txawv. Yog li ntawd no ces kav liam puas chawj os. Nkauj Liab txiv thiaj li rub kiag Nkauj Liab tes tias, Mus me ntxhais, tsis txhob nyob ntev ntev no, tam sim no leej tib neeg ua tsov ua rog tuaj lawm. Yog li ntawd nyob tsam ho lam tuaj raug peb thiab, kav tsij mus. Nkauj Liab txiv thiaj li rub kiag Nkauj Liab tes, thaum no ces Nraug Cuam txiv kuj rub Nraug Cuam tes thiab, thiaj li ua rau Nkauj Liab thiab Nraug Cuam nkawd tau sib ncaim nyob rau lub sij hawm no. Los tau tsis ntev rau tom qab no, Nraug Cuam kuj tau hnov Nkauj Liab moo hais tias Nkauj Liab txiv tau coj Nkauj Liab lawv mus nyob rau ntawm ib lub zoov uas yog nyob tsis deb rau ntawm lub nroog Looj Ceeb ntawd. Kuj ua rau leej tib neeg ua tsov ua rog, lawv sib ntaus sib tua hnyav heev. Yog li ntawd lawv thiaj caij dav hlau tuaj mus tsuj npoos thiab tso qe npoos qe hlau los mus raug Nkauj Liab thiab Nkauj Liab lawv tsev neeg tau tag lub neej txoj sia lawm. Kuj ua rau Nraug Cuam mas tu siab kawg nkaus. Tau tsis ntev ntawd ces Nraug Cuam txiv thiab niam kuj txawm coj Nraug Cuam lawv hla los ntawm lub roob uas Phu Xav Xus ntawd, yuav los hla tus dej Nab Khoom yuav los mus nyob rau puag tim thab Kas Npos, nyob rau sab Thaib teb ntawd. Tiam sis tom qab lawv los txog rau ntawm tus ntug dej Nab Khoom xwb, txawm muaj ib co neeg siab phem siab tsis zoo tau muab Nraug Cuam niam thiab txiv nrog rau Nraug Cuam lawv tua, lawv thiaj li tau tuag tag nyob rau nram tus ntug dej Nab Khoom nrad lawm. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, zaj me dab neeg Nraug Cuam thiab Nkauj Liab kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Nyob rau ntawm zaj dab neeg no muaj lub ntsiab lus hais tias Nkauj Liab ces yog ib tug nkauj Hmoob Dawb, ho txiv Nraug Cuam ces yog ib tug hluas nraug Hmoob Ntsuab. Es lawv tej niam tej txiv lawv tsis pub Hmoob Dawb thiab Hmoob Ntsuab sib yuav nyob rau puag yav ntuj qub qab puag thaum ntawd. Tiam sis nkawd kuj tau sib ncaim los mus lo lub teb lub chaw tsis tiaj tsis tus. Nkawd ob tsev neeg tau khiav los mus txog rau nrab kev xwb, nkawd ob tsev neeg los kuj los mus ploj thiab tuag tas lawm. Yog li ntawd kuv muab coj los mus piav me me li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Yog li ntawd no, kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej sawv daws kuj pab kuv thiab nrog kuv koom los mus txog ntua puag thaum kawg nkaus no. Thov ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua nyob rau txoj tshiab, sawv daws nyob zoo.